Om Swastiastu. Salam segar. Selamat datang di Puskesmas Buleleng 2. Pada video kali ini, kami akan membahas mengenai etika batuk. Kenapa sih etika batuk itu penting? 1. Untuk mencegah penyebaran penyakit melalui droplet udara saat batuk. Dan 2. Untuk memberikan kenyamanan bagi orang di sekitar kita saat kita batuk. Sebelum itu, yuk kita lihat kebiasaan batuk yang masih sering dilakukan di masyarakat. Nah, beberapa yang barusan itu salah ya. Menutup dengan tangan belum cukup, karena mulut masih belum tertutup sempurna, sehingga droplet penyakit masih tetap menyebar. Terus, bagaimana sih etika batuk yang benar? Ya, betul sekali. Diingat ya, 3 cara batuk yang benar, yaitu ditutup dengan masker, siku, atau dengan tisu. Dan jangan lupa untuk membuang sampah tisu yang sudah digunakan, lalu mencuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Nah, itu dia etika batuk yang baik dan benar. Kami dari Puskesmas Buleleng 2, salam segar. Om Santi, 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 Om. Terima kasih dan sampai jumpa.